Lɛeslama-inek, lɛeslama-inem ɣer uɣerbaz n Lmasiḥ. Aɣerbaz-agi yella ɣer ɣur-i d targit i ttarguɣ aṭas n iseggasen aya, i walaɣ tura tettali-d ɣer tafat. D akken ad nseǧǧel tidwilin ara ɣ-d-issefhmen tidet yellan di ṛṛuḥ akked lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tidwilin-agi ad ttemḍefarent ta deffir ta, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan yerna d ayen ara nṭebbeq. Ɣef wayagi i s-nsemma aɣerbaz n Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad k-id-nenced ad tiliḍ d anelmad, d anelmad n ṣṣeḥ i Ssid d uselmad, Ssid-nneɣ d umsellek-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad nɣer 12 n tektabin, mkul taktabt aḥric, ara d-ihedṛen ɣef wayen yellan d lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Deg uɣerbaz-agi tzemreḍ ad tmarkiḍ iman-ik d anelmad di lsit-nneɣ, s yisem-ik neɣ s yisem nniḍen ara textireḍ. Mi ara tmarkiḍ iman-ik ad tizmireḍ ad d-tessufɣeḍ si lsit-nneɣ timsirin, inadiyen akked isteqsiyen i yellan iɣef ara ɣ-d-terreḍ yerna ad ɣ-ten-id-tceggɛeḍ. Tzemreḍ daɣen ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik akked lmeḥwiǧat-ik. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k ad k-nɛiwen di leqraya-inek u ad d-nerr isteqsiyen-ik. Sidi Ṛebbi ad k-yawi yid-neɣ deg umecwar-agi ifazen, ad tiliḍ deg-s d anelmad i Lmasiḥ. Ay imeɛzuzen-iw, ad steṛḥbeɣ yes-wen di tedwilt tajdidt seg wahil-nwen Aɣerbaz n Lmasiḥ, kunwi i ɣ-d-ittwalin s ttawil n tiliẓri d l'internet akked kunwi i yellan yid-neɣ di lstudyu. I yelha umecwar i deg ara d-nelmed sɣur Lmasiḥ, ɣef Lmasiḥ akked ɣef iberdan n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. Di tedwilin-agi ad d-nettmeslay ɣef tnaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan. Sidi Ṛebbi d bab n tnaya, isbedd-d isuḍaf ara yeǧǧen amdan ad yidir di tlelli, yesɛan tilisa ara t-iqadden ad yextir yiman-is lferḥ-is di ddunit-agi akked tin i d-itteddun. Nessefhem-d isuḍaf i d-yesbedd Sidi Ṛebbi neɣ asaḍuf i d-yesbedd Sidi Ṛebbi s tektiwin-ines neɣ les dimensions-ines yemxalafen. Nebda-d amecwar i wakken ad d-nerr ɣef temsal timeqqranin i yemgaraden akked teẓri-agi. Tadwilt-nni iɛeddan tella ɣef temsalt n lextyar. Ass-agi ad d-nawi kra n temsal timecṭaḥ i d-ittbanen daɣen di tseddarin ara d-nɣer, am akken Sidi Ṛebbi yetḥekkem di lebɣi n yimdanen akked lextyart-nsen di ddunit. Tin yettwassnen mliḥ si gar temsal-agi d tin n ul n Ferɛun, ara d-iffɣen tura akkagi deg ugdil. D acu-tt n teqsiṭ-agi n ul n Ferɛun? Deg Iṛumaniyen 9:16 akked 18, di tedwilt-nni i iɛeddan, yella-d akken yiwen usteqsi, nerra-d fell-as s lemɣawla, nenna-d ad s-nqeṣṣer mliḥ di tedwilt ara d-yeddun. Yeqqar-d akka: mačči ɣer win yebɣan neɣ ɣer win yuzzlen i tella. Dɣa ayagi yella d awal ɣef tseddart-nni yettwassnen: "Sken-iyi-d ihi lɛaḍima-k, srusuɣ-d ṛṛeḥma-w ɣef win i bɣiɣ, ttḥunnuɣ-d ɣef win i bɣiɣ." Bulus yeqqar-d ihi, taseddart-agi tebɣa ad d-tini akka: mačči ɣer win yebɣan neɣ ɣer win yuzzlen i tella, lameɛna ɣer Yillu amek yettḥunnun. Ayagi icudd ɣer ṛṛeḥma-s. Mačči d tazzla-inek ara k-issawḍen, meɛna d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ara k-issawḍen. D acu i d-ittsebbiten tikta-agi? Iqqar-d: axaṭer tira nnant i Ferɛun, ɣef wayagi i k-sbeddeɣ i wakken ad d-tban yes-k tezmert-iw, yerna ad ittuberreḥ yisem-iw di ddunit merra. Akka ihi, yettḥunnu ɣef win yebɣa, isɣaray ul n win yebɣa. Atan nerwi. Neɣ akka? Ttwaliɣ udmawen ɛerqent-asen akk, neɣ akka? Xelḍent-aɣ. Tagi d yiwet si tseddarin timeqqranin i d-yettbanen myal tiẓri-agi ɣef ara d-nehder. Nekni nenna-d: ttḥunnuɣ-d ɣef win bɣiɣ, meɛna ulac deg-s ad sseɣreɣ ul n win bɣiɣ. Dagi yeqqar-d: ttḥunnuɣ ɣef win bɣiɣ, acu daɣen? Isɣaray ul n win yebɣa. Ittḥunnu ɣef win yebɣa, isɣaray ul n win yebɣa. D anwa i tesɣareḍ a Sidi Ṛebbi? Ul n Ferɛun. Sseɣreɣ ul n Ferɛun, ɣef wayagi i k-sbeddeɣ i wakken ad d-tban yes-k tezmert-iw. D nekk i k-yefkan taɣart n wul i wakken ad d-sbeggneɣ lɛaḍima-w deg-k, yerna ad wteɣ Maṣer s 10-nni n tyitwin. Lukan i ileqqaq wul-ik, tili wteɣ-d kan s yiwet neɣ snat n tyitwin. Meɛna nekk sseɣreɣ ul-ik i wakken ad sen-fkeɣ tiyitwin timeqqranin, dɣa isem-iw ad yettwabder ṭul n umezruy, dɣa ar ass n wussan ad d-neḥku taqsiṭ-agi. Dɣa d ayagi i d-ittbanen si tseddarin-agi i d-neɣra. Yella win i yesɛan tiririt? Ttwaliɣ kan udmawen ɛerqent-asen akk. D acu nezmer ad d-nini ɣef tseddart am tagi? Tella yerna yura-tt umceggeɛ Bulus s timmad-is di tebrat i Yiṛumaniyen. Tasusmi. Kečč telliḍ ad d-teqqareḍ. Ma ulac uɣilif, sexdem kan asawaḍ. Di tedwilt-nni iɛeddan ay ameksa, tenniḍ-d belli Sidi Ṛebbi yessekcam-d iman-is di kra n teswiɛin i wakken ad iṣeggem tikli n walbeɛḍ i yiswiren. Ihi yezmer ad yili d ayagi Sidi Ṛebbi yessekcam-d iman-is i wakken ad iṣeggem tikli n walbeɛḍ n yiswiren. D acu d taḥerci-agi? A ziɣ ad d-ttabaɛem d acu d-qqareɣ. Yelha, d anwa i yesɛan ṛṛay nniḍen? Anaɣ nefhem d acu d-tenna nettat. Anwa i yesɛan ṛṛay nniḍen, anwa ara d-iwekkden ɣef tekti-agi, neɣ anwa iwumi xelḍent zdaxel-is i tṣeddart-agi? Hḍer-d ɣef yiman-ik s tlelli. D tagi d tagnit-ik i wakken ad d-thedreḍ ɣef yiman-ik, yerna ad d-thedreḍ ɣef luluf n yimsefliden i ɣ-d-ittwalin. Anɛam? Nekk ttwaliɣ belli Sidi Ṛebbi ur yelli ara d aḥeqqi mliḥ di temsalt-agi. Yeɛni, lukan yessilqeq ul n Ferɛun, tili yezmer ad islek. Yezmer ad yettwasellek, ur yettmettat ara. Ferɛun. Yeɛni, makken i yesɣer ul n Ferɛun, dɣa yemmut. Netta akked leɛsaker-nni yellan yid-s. Netta akked leɛsaker-is. Ihi, anda-tt tḥeqqit, anda-tt ṛṛeḥma dagi? Sidi Ṛebbi i yesɣer ul-is, mačči Ferɛun i iḍelmen. Ur d-yenni ara yesɣaray ul n win yebɣa? Wayeḍ nniḍen. Ɛni Sidi Ṛebbi yesɣer ul n Ferɛun i wakken ad d-ibeggen acḥal i imeqqer, yerna acḥal i meqqrit lecɣal-is gar At Isṛayil? Yelha mliḥ. Ɛni Sidi Ṛebbi iɛemmed i yiwen ad t-yagi, yerna ad t-inamer i wakken ad d-ibeggen lɛaḍima-s? Bla ccek, Ferɛun akka yexdem annect-agi, yesɣer i uqerruy-is, lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yas lextyar. Mačči d ccerṭ d akken Sidi Ṛebbi s yiman-is i s-yesɣeren ul-is. Meɛna netta akka i d-yenna, yesɣaray ul n win yebɣa. Ala, ur ẓriɣ ara. Nekni ur nezmir ara ad d-neddem kan akkagi taṣeddart ad d-nini ur ɣ-d-teɛǧib ara, ur d-necliɛ ara deg-s. Tira Iqedsen akk ttewḥant-d sɣur Sidi Ṛebbi, neɣ akka? Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Ruḥ. Yeɛni, acuɣer di Linǧil i llan kra n lumuṛ ttbanen-aɣ-d myaraden? Yeɛni, acuɣer Sidi Ṛebbi, acuɣer ur ɣ-d-yefki ara Linǧil isehlen? Ad t-nefhem. Yeɛni, acuɣer i d-tella yiwet n tṣeddart am tagi? Akka? Acuɣer? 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 Acu-t usteqsi-agi? Tanemmirt-ik. Tella daɣen lḥaǧa nniḍen. Ferɛun yeḥseb iman-is d netta i d Ṛebbi. Ilaq ulac aṛebbit anagar Illu n yigenwan d lqaɛa. Dɣa Sidi Ṛebbi yugi ad yili uṛebbit nniḍen. Yeɛni yezɛef Sidi Ṛebbi mi akken i iḥseb iman-is d aṛebbit, dɣa yenna-yas ara kemmleɣ. Ala, mačči akka i d-nniɣ. Ruḥ. Ad k-id-steqsiɣ qbel, mbeɛd ad d-rreɣ ɣef wannect-agi. Yerbeḥ. Ɛni yezmer ad nili ur nefhim ara akken ilaq aḥric-agi aneggaru si tṣeddart-agi? Ɛni ajerriḍ-agi aneggaru yezmer ur t-nefhim ara mliḥ? Yezmer lḥal. Ihi nekk zemreɣ ad fehmeɣ d akken Sidi Ṛebbi yettḥunnu ɣef win yebɣa, yesɣaray ul n win yebɣa. Mačči akka? Yezmer daɣen ad d-yeqsed ayen nniḍen. Ayen nniḍen. D acu-t? D akken Sidi Ṛebbi yettḥunnu ɣef win yebɣan ṛṛeḥma, yesɣaray ul n win yebɣan taɣart. Ack-itt. Ack-itt. Yella wi yesɛan ṛṛay daɣen? Rami. Ma akken i ɣriɣ aḥric-agi, ɣriɣ ɣef Ferɛun, lliɣ ur ẓriɣ ara ma yella d lɛebd lɛali, umbeɛd yuɣal iqseḥ, neɣ teqseḥ-agi tella-d ma akken llan iɣeblan akked Musa. Deg wacu? Dɣa xelḍent-iyi cwiya di temsalt-agi. Ack-it usteqsi-agi, ɛni ul-is yella yelha, dɣa Sidi Ṛebbi yesseɣr-as-t, neɣ yella ul-is yeqqur si tazwara? Nebɣa ad d-nǧaweb. Tfehmem anda yella wugur? Yella usteqsi nniḍen. Acuɣer i llan wuguren? I wakken ad nnadi ɣef tririyin. D ṣṣeḥ? Akka? Ur tettut ara asteqsi-agi, axaṭer yesɛa azal mliḥ. Yelha. Ad d-nerr ɣef teqsiṭ-nni n Ferɛun. Ad nuɣal ɣer teqsiṭ. Ɛni taqsiṭ-agi ur tesɛi ara iẓuran di Lɛahd Aqdim, di tektabt n Tuffɣa? Ihi ad nefhem taqsiṭ-agi mi ara tt-nɣer akk, neɣ ad tt-nefhem seg yiwet n tenfalit i d-yenna umceggeɛ Bulus. Ilaq ad nuɣal alamma d taqsiṭ. Ttwaliɣ d akken lbaḍna n tririt tella di tenfalit-nni taneggarut i d-nesla. Ɛni yella yebɣa Sidi Ṛebbi, meɛna Sidi Ṛebbi yessaɣer-as ul-is i wakken ad yagi dɣa ad yettuɛeḍḍem deg-s? Neɣ yeqqur wul-is, slet-d mliḥ i tenfalit-agi, dɣa Sidi Ṛebbi yessexdem taɣart-agi-ines i wakken ad d-ibeggen lɛaḍima-s. Ihi Sidi Ṛebbi yettbeggin-d ṛṛeḥma-s ɣef win i tt-ittnadin, daɣen yettbeggin-d lɛaḍima-s ɣef win yettnadin taɣart. I kra d rriḥa n lmut i lmut, i wiyaḍ d rriḥa n tudert i tudert. Tfehmem d acu i d-qqareɣ? D taqsiṭ ara ɣ-d-yinin, ara ɣ-d-iǧawben, akka? Acuɣer i ɣ-d-ttbanen imgaraden? Axaṭer ur neqqar ara akken ilaq. Lukan i neqqar mliḥ, tili ad naf tiririyin, d ṣṣeḥ? Ihi nekk mi ara d-afeɣ taseddart am tagi, d acu ara xedmeɣ? Ad uɣaleɣ ɣer teqsiṭ. Ad nuɣal ɣer teqsiṭ. Sidi Ṛebbi mi akken i yemlal Musa, yenna-yas: "Ruḥ ɣer Ferɛun." D acu s-yenna? Weqbel akk ad yemlal akked Ferɛun, d acu s-yenna? Yenna-yas, taseddart-agi Tuffɣa 3:19. Weqbel ma ad iruḥ Musa ɣer Ferɛun, ɣurwet, Mi akken yerwel Musa, yerwel ɣer Ferɛun nniḍen, ur nelli ara d win akken uɣur i iruḥ akka. Winna uɣur i iruḥ d wayeḍ, amezwaru-nni yella yemmut, iruḥ ɣer yiwen nniḍen ur t-yessin ara. D acu s-yenna Sidi Ṛebbi mi akken i d-yuɣal? Lameɛna nekk ẓriɣ belli agellid n Maṣer ur ken-yettaǧǧa ara ad truḥem siwa ma yella s ufus anezmar. Ihi Sidi Ṛebbi yeẓra teqseḥ n wul-is. Yenna-yas: "Ruḥ in-as i Ferɛun, meɛna ur ttawham ara mi ara k-d-yini xaṭi, axaṭer yeqqur wul-is. Yerna ur ken-yettaǧǧa ara ad teffɣem amek? Shala kan. Ma d nekk ad d-wteɣ Maṣer s waṭas n tiyitwin, alamma yeɛya, alamma yenna-yak: 'Ffeɣ a Musa s kečč s ugdud-ik.'" Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Meɛna nekk ẓriɣ, d Sidi Ṛebbi i s-d-iheddren i Musa, ẓriɣ, mačči d nekk ara s-ixedmen akkagi. Mačči d nekk ara t-yerren akkagi, lameɛna nekk ẓriɣ belli agellid n Maṣer ur ken-yettaǧǧa ara ad truḥem siwa ma yella s ufus anezmar. Yelha, iruḥ Musa ɣer Ferɛun, yenna-yas: "Serreḥ-as-d i ugdud-iw." Ayagi yella di Tuffɣa 7, ɛeddant yakan rebɛa n tseddarin. D acu d-qqaren Tira Iqedsen? Ɣas akken ul n Ferɛun iqqur, igguma ad sen-iḥess akken i t-id-inna Umeɣlal. Ameɣlal inna-d i Musa: "Ferɛun iqqur wul-is, igguma ad iserreḥ i ugdud ad iruḥ." Mačči d netta i yesseɣren ul-is. Nekk ẓriɣ belli akkagi i iga. Mi akken iruḥ Musa, d acu s-yeḍran i wul n Ferɛun? Ul n Ferɛun iqqur. Dɣa Sidi Ṛebbi yenna i Musa: "Ur ttaggad ara, ur k-ittɣaḍ ara lḥal. Ferɛun iqqur wul-is, igguma ad iserreḥ i ugdud ad iruḥ." Taseddart mbeɛd tagi. Tuffɣa 7. Lameɛna ula d iseḥḥaren n Maṣer xedmen akken i ssḥur-nsen, ɣas akken ul n Ferɛun iqqur, igguma ad sen-iḥess akken i t-id-yenna Umeɣlal. Yal tikkelt iqqar-d akken i t-id-yenna Umeɣlal. Ihi Sidi Ṛebbi yesɛa lḥeqq. Ihi Sidi Ṛebbi yefhem yerna iwala akken ilaq. Mbeɛd Ferɛun iruḥ, yuɣal s axxam-is, ur s-d-tuqiɛ ara lmeɛna seg wannect-nni. Yenna: "Felqet." Tuffɣa 8. Mi yertaḥ Ferɛun si taluft-nni, d acu yexdem? Isɣer ul-is, igguma ad iḥess i Musa d Harun akken i t-id-yenna Umeɣlal. Twalam aɛawed? Aɛawed iseḥfaḍ uḥricen. Mi ara nɣer taqsiṭ-agi, ad naf belli Sidi Ṛebbi iqqar-as: "A Musa, ur ttawham ara, atan ur ken-ittaǧǧa ara ad teffɣem. A Musa, ur reffu ara, axaṭer ul-is yeqqur, yesɣer ul-is, yegguma ad sen-isel, ul n Ferɛun iqqur." Ɛni d Sidi Ṛebbi i s-ixedmen akka? Ɛni Sidi Ṛebbi iger-d iman-is? Ɛni yella wacu yexdem Sidi Ṛebbi? Neɣ d netta i igan akkagi yerna yebɣa ad yexdem akka? Tfehmem-iyi-d? Wagi d lebɣi-ines n wacu? Wagi d lebɣi-ines weḥd-s. Weḥd-s s tlelli. Mbeɛd ad naf yella-d ubeddel. Iseḥḥaren-nni nnan i Ferɛun: "Wagi d afus n Yillu." Teẓram akken Musa idegger i tikkelt tamezwarut aɛekkaz-is, ula d iseḥḥaren-nni xedmen akkenni, dɣa ffɣen-d izerman. Yewwet tamurt-nni s idammen, dɣa xedmen akkenni ula d nutni. Tfehmem-iyi-d? Almi d asmi i s-nnan iseḥḥaren-nni i Ferɛun: "Wagi d afus n Yillu. Wagi mačči d aseḥḥar. Nessen ssḥer d acu-t. Yeɛni lukan d ssḥer, tili ad k-d-nini d ssḥer. Wagi, wagi, wagi d afus n Yillu. Nekni nessexdam ccwaṭen, meɛna wigi mačči d nutni. Nekni newweḍ almi d ameqqran-nsen. Ala, wagi d Sidi Ṛebbi." Yeɛni iseḥḥaren-nni nnan i Ferɛun: "Wagi d afus n Yillu." D acu i yexdem Ferɛun? Ɣas akken ul n Ferɛun iqqur, igguma ad sen-iḥess akken i t-id-yenna Umeɣlal. Ay imeddukal, awal n Sidi Ṛebbi yelha nezzeh, yerna yesɛa tiririt ɣef yiman-is, meɛna ur t-neqqar ara akken ttemzwarent tedyanin, ur t-nessenqad ara. Tuffɣa 8, ɣas akken Ferɛun isɣer ul-is tikkelt nniḍen, yugi ad iserreḥ i ugdud ad iruḥ. Walit acḥal n tikkal. Tuffɣa 9:7, Ferɛun iceggeɛ, wwin-as-d lexbar belli ula d yiwen yixef si tqeḍɛin n wat Isṛayil ur immut, ɣas akken ul n Ferɛun iqqur, igguma ad iserreḥ i ugdud ad iruḥ. Tuffɣa 9:12. Ur ẓriɣ ara tiyita tis acḥal uɣur i d-newweḍ tura. Ameɣlal isɣer ul n Ferɛun. Ferɛun yugi ad sen-iḥess, am akken i t-id-yenna Umeɣlal i Musa. I tikkelt tamezwarut anda i d-yenna akkagi, almi ɛeddant acḥal n tikkal anda Ferɛun isɣer ul-is, acḥal n tikkal, acḥal iberdan ar tura akka? Xemsa neɣ setta n tikkal? Mbeɛd i d-tban tseddart-agi. Ihi d acu i d lmeɛna-s Ameɣlal isɣer ul n Ferɛun, anaɣ ul-is yeqqur? D acu meḥsub Sidi Ṛebbi isɣer ul n Ferɛun? D acu d-tqesdeḍ a Sidi Ṛebbi? D acu d-tqesdeḍ? Deg Iṛumaniyen yiwen yeqqar-d yeǧǧa-ten di lɛeqliya-nsen iɛewjen. Nekk yeqqur uqerruy-iw. Sidi Ṛebbi a yi-ssilqiq, axaṭer ugiɣ ad ilqiqeɣ. A yi-d-yini yerbeḥ. A yi-d-yini yerbeḥ. Kečč yeqqur uqerruy-ik? Ihi dayen, nekk ur k-ttɛawaneɣ ara. D acu ara xedmeɣ? Nekk ad k-sxedmeɣ. Ad s-d-ɛawdeɣ? Ad s-d-ɛawdeɣ? Nekk iqqur uqerruy-iw, Sidi Ṛebbi yessaɛreḍ ad yi-yessilqeq. Tikkelt, snat, tlata, rebɛa, xemsa. Meɛna imi ur bɣiɣ ara ad ilqiqeɣ, ad yi-d-yini: Ihi dayen ad sxedmeɣ taɣart-agi n uqerruy-ik. Ihi dagi zemreɣ ad d-iniɣ, iǧǧa-t di lɛeqliya-nni-ines iɛewjen. Iǧǧa-t di lɛeqliya-nni-ines iɛewjen. Ihi Ameɣlal isɣer ul n Ferɛun. Umbeɛd, mi iwala Ferɛun ageffur, abruri akked ṛṛɛud ḥebsen, yuɣal ɣer ddnubat-is, yesɣer ul-is, mazal-it d netta i ixeddmen, mačči d Sidi Ṛebbi. Yeɛni mačči sya d asawen d Sidi Ṛebbi i yesɣaren ul-is, ala, tikkelt nniḍen ad naf belli d netta i ixeddmen, mačči d Sidi Ṛebbi. Mbeɛd d Sidi Ṛebbi i s-yennan i Musa: Ruḥ ɣer Ferɛun, aql-i sɣerɣ ul-is d wul n iqeddacen-is, i wakken ad d-sbeggneɣ limarat-iw gar-asen. Ur ttagad ara Musa, ur ttagad ara, ur ttagad ara. D nekk i yessexdamen taɣart-agi n uqerruy. D nekk i yebɣan ad sen-mmleɣ d anwa i nekk, yerna ad sen-mmleɣ i yigduden n ddunit merra d anwa i nekk. Tfehmem acu d-qqareɣ? Ihi, d aḥric-agi amezwaru i d tasarut n tifrat. Srusuɣ-d ṛṛeḥma ɣef win bɣiɣ, axaṭer llan yimdanen bɣan ṛṛeḥma, dɣa srusuɣ-tt-id fell-asen. Llan wiyaḍ qquren wulawen-nsen, ugin ṛṛeḥma. Ihi, d acu ara xedmeɣ nekk? Ad sxedmeɣ taɣart-agi n wulawen-nsen i wakken ad d-sbeggneɣ iman-iw. Acuɣer? Am akken i d-tenna weltma-tneɣ, d akken Sidi Ṛebbi d acu i ixeddem? Iggar-d iman-is i wakken ad ibeggen iman-is, i wakken ad yeǧǧ tidet tuli, i wakken ad yessali tidet. Acuɣer i llant akkenni 10-nni n tiyitwin? I wakken ad d-ibeggen iman-is, mačči kan i Imaṣriyen neɣ i wegdud-is, meɛna i yegduden merra i d-yezzin i temnaḍt-nni. Tecfam i Raḥab tucmit? Teqbel sin-nni ixbarǧiyen. 40 iseggasen mi d-teḍra teqsiṭ-agi. Meɛna mazal ttmaktayen-tt-id. Dɣa teɣli-d rrehba ɣef yegduden n ddunit. Tecfam i widak-nni i d-yeffren iman-nsen, rran iman-nsen usan-d si tmurt ibeɛden, meɛna nutni d lǧiran-nsen kan, usan-d i wakken ad afen ṛṛeḥma yerna ad ten-ǧǧen ddren? Tecfam? 40 iseggasen ɣer deffir. Ihi, Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n usaḍuf-is, yefka-yak-d tilelli. Yerna ɛla ḥsab n tlelli-agi-inek akked wamek i k-yessen i yetteddu yid-k ɛla ḥsab n lebɣi-inek. Tebɣiḍ ṛṛeḥma, ad yeddu yid-k s ṛṛeḥma. Tebɣiḍ teqseḥ, ad d-yerr iman-is i wakken ad issexdem teqseḥ-agi i wumi? I nnfeɛ n wiyaḍ. Yeɛni ad tḥasbeḍ ɣef tikkal-nni akk anda ur tɛawneḍ ara? Ala, ur ttḥasabeɣ ara. Ur ttḥasabeɣ ara. Tfehmem-iyi-d? Axaṭer ixelleṣ ssuma yakan. Netta yeqqur wul-is yakan. Tfehmem acu d-qqareɣ? Tfehmem acu d-qqareɣ? Akka ihi, ma ad nuɣal ɣer tseddart-agi, akka ihi ittḥunnu ɣef win yebɣa, yesɣaray ul n win yebɣa. Yeɛni yessexdem taɣart n wul n Ferɛun akked taɣart n uqerruy-is i wakken ad d-ibeggen leɣna n lɛaḍima-s akked tezmert-is meqqren. Isɣaray ul, lmeɛna-s mačči ad ibeddel lebɣi. Yeɛni mačči amdan-agi yella yebɣa ad d-yini ih, meɛna Sidi Ṛebbi ini-as ini-d ala, ala. Tfehmem acu d-qqareɣ? Ihi taqsiṭ-agi tessefham-aɣ-d taseddart-agi, yerna tfetti tikerrisin i d-ittbanen mgaradent akked wayen i d-neqqar. Sidi Ṛebbi, tikkelt nniḍen, i wakken ad yesdum tidet tettwassen deg umezruy, yerna ad yesdum tilelli n wemdan, yessexdam tiɣin n wawal n win yumnen, yerna tikwal yessexdam aɛaṣi n umednub. I kra d rriḥa n lmut i lmut, i wiyaḍ d rriḥa n tudert i tudert. Di sin-agi yettban-d leɣna n leɛnaya akked ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɣef yimdanen merra. Tfehmem tikti-agi? Nǧaweb-d, tfehmem acu d-qqareɣ? Taqsiṭ-nni n laṣel tfetti tikerrisin n tenfalit-agi i yessexdem Bulus si Lɛahed Aqdim. Tella temsalt nniḍen tettemcabi mliḥ ɣer temsalt-agi. D tikti-nni n wulawen n igelliden am terga n waman gar ifassen n Sidi Ṛebbi yettwellih-iten anda i s-yehwa. Yeqqar-d di Lemtul 21:1, ul n ugellid d targa n waman gar ifassen n Umeɣlal yettwellih-it s anda i s-yehwa. Yeɛni am akken llan yimdanen ɣef ddemma n lḥala-nsen ur sɛin ara tilelli n lextyar. Sidi Ṛebbi yettwellih ulawen-nsen s anda i s-yehwa netta. Tagi tecba mliḥ ɣer temsalt-nni n Ferɛun iɣef i d-nehḍer. Ihi tella dagi tseddart d-iqqaren d akken ul n wemdan deg ufus n Sidi Ṛebbi, mačči deg ufus-is netta neɣ d lextyar-is netta. Yeɛni ayagi lmeɛna-s d akken Sidi Ṛebbi yesselṭen ɣef wulawen n igelliden, yerna imdanen-agi sruḥen tilelli-nsen ɣef ssebba n umkan-nsen, neɣ Sidi Ṛebbi yetḥekkem deg wulawen-nsen i wakken ad sen-yaru ayen ara sen-yeḍrun, neɣ Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yini d akken imdanen-agi, ɣef ddemma n temkant-nni i sɛan akked tezrirt-nsen ɣef lɣaci, Sidi Ṛebbi yessexdam-iten i wakken ad isnekmal aɣawas-ines. Tecfam ɣef uɣawas-nni n leslak i d-nenna ur nesɛi ara akk assaɣ d tlelli tudmawant, meɛna d aɣawas-nni aṛebbani, tecfam, yesɛa rebɛa n leḥwayeǧ: ad iceggeɛ awal-is, ad iceggeɛ lefdi-ines, ad iceggeɛ timezgida-ines, yerna ad iḥareb ɣef ddunit si nnger. Tecfam ɣef rebɛa-agi n leḥwayeǧ? Tigrin i d-iger Sidi Ṛebbi iman-is deg umezruy, d akken ad issexdem imdanen i yellan deg imukan unfilen, i wakken ad isennekmal aɣawas-ines, mebla ma yelɛeb s lebɣi-nsen udmawan i leslak n terwiḥin-nsen. Tfehmem acu d-qqareɣ? Ɣef wayagi i d-yefren ulawen n igelliden. Ihi ad d-ihedder ɣef uselḥu n umezruy, mačči ɣef wayen ara sen-yeḍrun i wumi, ara sen-yeḍrun i yimdanen. Am Ferɛun, am Ferɛun, di lemtel, di lemtel. Acuɣer i teddiḍ yid-s akkagi? Axaṭer argaz-agi, ad naru yid-s amezruy i wakken ad tdum tidet tban. Tidet nniḍen, d lemtel i tikti-nni ul n ugellid d targa n waman. Teẓram, akken i d-ilul Yasuɛ Lmasiḥ, imusnawen-nni ruḥen ɣer ugellid Hiṛudus, nnan-as: "Ilul-d ugellid." Mbeɛd issawel-d i lmuqeddmin akked lɛulama n ccariɛa, dɣa nnan-as: "Di Bitleḥem." Yenna-yas: "Nadit fell-as, mi t-tufam, uɣalet-d ɣer ɣur-i, i wakken ad ruḥeɣ ula d nekk ad seǧǧdeɣ." Mbeɛd mi akken ruḥen, ufan aqcic-nni. Ayagi yebɣa ad d-yini ur t-ufin ara di lɣar-nni, yerna aqcic. Lmeɛna-s, mačči d llufan. Nekni nettɣili d akken imusnawen akked imeksawen kecmen akken ɣer udaynin, neɣ amek akken i s-qqaren s tefransist, la crèche. Dɣa mlalen-d akk dinna. Ala, mačči akka i teḍra. Kenwi teẓram, neɣ ala? Teẓram belli imeksawen-nni kecmen ɣer dinna ass-nni n tlalit, yeɛni makken kan i d-ilul. Ma d imusnawen mbeɛd akk, yeɛni gar sin wagguren d sin iseggasen. Ɣef wayagi, makken yezla arrac-nni si wid yellan sin iseggasen d akessar. Axaṭer yexdem leḥsab-is d akken llufan-agi ilul-d sin iseggasen aya. Lmeɛna-s ayagi mbeɛd cwiya. Ɣef wayagi, makken ruḥen ɣur-s, ufan-t deg uxxam, mačči anda? Mačči anda? Mačči di lmedwed. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Yerna isem-is aqcic, mačči llufan. Wagi d kra n imeslayen kan akka, sfehmeɣ-d d akken lweqt-nni anda i d-usan imusnawen ur yelli ara d lweqt-nni n imeksawen akked tlalit. Mbeɛd ur uɣalen ara ɣer Hiṛudus, axaṭer iḍher-asen-d lmelk, yenna-yasen-d ur ttuɣalet ara ɣer ɣur-s. Hiṛudus yekker yenɣa merra arrac n Bitleḥem i yesɛan ɛamayen d akessar. Ulawen igelliden gar ifassen n Sidi Ṛebbi llan, ittwellih-iten akken i s-yehwa. Amek akka? Ihi acuɣer ur twellheḍ ara ul n wergaz-agi i wakken ad iḥun ɣef warrac n Bitleḥem? Ɛni d kečč a Sidi Ṛebbi i s-iɛemmden ad yexdem akkagi? D ṣṣeḥ? D ṣṣeḥ? D ṣṣeḥ? Raḥil tettru ɣef warraw-is. Ayagi i wakken kan ad yeḍru nnbi-nni i t-yeǧǧa ad yexdem akkagi. Ɛni teǧǧiḍ ad yexdem akkagi i wakken ad d-iseḍru nnbi? Ala! Nnbi-agi iwala ayen ara d-yeḍrun, dɣa yura-t. Mačči axaṭer nnbi-agi yenna-d, dɣa Sidi Ṛebbi yessexdem-it i wakken ad t-isnekmal yerna ad yeffeɣ netta yesɛa lḥeqq, dɣa ad ɣ-ineɣ akkagi 100 000 n warrac i wakken ad yeffeɣ nnbi-agi d tidet. Nekkni tikwal s lɛeqliya-agi i nettxemmim neɣ ad nettxeyyil Sidi Ṛebbi. Ul n ugellid d targa n waman gar ifassen n Umeɣlal, ittwellih-it s anda i s-yehwa, mačči lmeɛna-s d akken imdanen-agi d tipupiyin gar ifassen-is. Tili ass-nni Hiṛudus yella d tapupit gar ifassen-is, dɣa ayen akken i d-yeḍran d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ayagi d awezɣi ad yili d lebɣi n Sidi Ṛebbi, yebɛed mliḥ ad yili d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi, d acu i d lmeɛna ulawen igelliden deg ufus n Yillu isedday-iten akken i s-yehwa? D akken aɣawas n Sidi Ṛebbi i leslak n talsa, ulac ayen i izemren ad s-d-yili d aḥebbas. Lxetyar-ik kečč n wayen ara d-yeḍrun di tudert-ik, deg ufus-ik i yella, mačči deg ufus n Sidi Ṛebbi. Lameɛna aɣawas n Sidi Ṛebbi i talsa, d netta kan i d amḍebber fell-as, yerna ur yezmir la agellid, la amenkad ad t-iseḥbes. I nnfeɛ n talsa merra, Sidi Ṛebbi yekka-d sennig n wayen akk ɛlayen, yerna s kra n wayen akk ɛlayen yekka-d sennig-s. Tfehmem tikti-agi bɣiɣ ad d-iniɣ? Ihi dagi ad d-ihedder ɣef uɣawas aṛebbani iɣef i d-nehder deg usaḍuf, ur d-ihedder ara ɣef lmektub n iterrasen. Tfehmem tikti-agi? Tfehmem lxilaf yellan gar sin-agi? Nesɛa lemtel n Ferɛun, nesɛa lemtel n Hiṛudus, i ɣ-d-ttbegginen lemgarda tameqqrant gar snat-agi n tedyanin. Ɣef wayagi Sidi Ṛebbi yumer-aɣ-d akken ad nḍuɛ igelliden, mačči kan wid yelhan seg-sen. Axaṭer Sidi Ṛebbi yessexdam taɣdemt-nsen neɣ ccer-nsen i wakken ad yesdum aɣawas aṛebbani yettubeggen-d di ddunit. Isteqsiyen. Nekk sɛiɣ asteqsi ɣef makken yeqqur wul n Ferɛun. Ɛni ayen i yella Yusef ixeddem-it makken yella di Maṣer? Ɛni ayen akken yakk yexdem d ayen iruḥ? Yella yettbeggin-d belli Ṛebbi yella? belli afus n Sidi Ṛebbi d anezmar, ɛni ayagi irkel yettwattu? Yettwattu imiren? Ack-it usteqsi-agi. Nekni ntettu amezruy. Di lemtel, mi ara d-nhedder ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi. Mbeɛd, di lemtel, ad d-yekker unezzarfu mucaɛen am Camcun, neɣ Iftaḥ, neɣ Gilɛad, neɣ am yismawen-agi akk imeqqranen am Dabura, neɣ ɣer taggara. D acu d-yeqqar? Yeqqar-d d akken deg ussan n unezzarfu-nni, At Isṛayil ɛebbden Sidi Ṛebbi almi d asmi ara yemmet wergaz-nni. Mbeɛd, d acu d-iḍerrun? Tettun Sidi Ṛebbi, ɛebbden iṛebbiten nniḍen. Dɣa ttwasteɛmren, mbeɛd ad d-yas unezzarfu nniḍen, neɣ akka? Mbeɛd ad qqimen azal n 20 sna, neɣ acu, seddaw n leḥkem n unezzarfu-nni aḥeqqi, n uqeddac-nni n Sidi Ṛebbi i ten-id-yerran ɣer Sidi Ṛebbi, mbeɛd imdanen-agi ttettun Sidi Ṛebbi. D ayagi swaswa i d-yeqqar di lweqt-nni n Yusef, yeqqar-d belli yemmut Ferɛun-nni i yessnen Yusef, dɣa yekker-d Ferɛun nniḍen ur nessin ara Yusef. Ur yessin Yusef, ur yessin Illu n Yusef. Yerna yufa yesɛa agdud meqqer mliḥ. Dɣa yenna, iwakken ur ttiǧhiden ara kter-nneɣ, ad ten-nerr d aklan. Ur yessin Yusef wala Illu n Yusef. Nekni ntettu belli lweqt yesɛa mliḥ tazrirt d akken ntettu tidet. Ntettu tidet. Ɣef wayagi, ma ulac lǧil deffir wayeḍ iwumi ara nettmuddu tidet-agi seg ufus ɣer ufus, d acu ara s-yeḍrun i tidet-agi? Ad tettwamḍel yid-neɣ. Teẓram belli Tawrat di Lɛehd Aqdim acḥal n tikkal i tettwamḍel, i teɛreq, ulac-itt akk, umbeɛd ad ɣzen, u ad tt-afen, dɣa ad bdun ad tt-ɣren. Tecfam di lweqt n Ɛazra, mi akken ufan ccariɛa, dɣa agdud yebda ad yettru, ad yettmeǧǧid, yenna-yasen: "Acuɣer i tettrum?" Nnan-as: "A tawaɣit-nneɣ, annect-agi akk ur t-nessin ara, ayagi akk ur t-neddir ara, nettu akk ayagi, deg iseggasen ayagi akk." Dɣa kečč ma teɣriḍ ayagi di Tira Iqedsen, lxilaf yellan gar lweqt-nni n Yusef akked mbeɛd Yusef, sin kan ijerriḍen, meɛna deg umezruy, 40, 80 iseggasen. Ur terriḍ ara ddehn-ik ɣer lweqt, tfehmeḍ-iyi-d? Ɣef wayagi ilaq ad nerr mliḥ ddehn-nneɣ ɣer lweqt. Slemdet arraw-nwen d warraw n warraw-nwen. Anef-as i mmi-k ad k-yif, mačči ad yili qell-ik, axaṭer ma yella qell-ik, win ad d-yasen deffir-s ad yili qell-is, tefhem-iyi-d? Tidet ad tṣub. Ur tettali ara, tafat ad tenqes, ur tettnerni ara. Tamlilt-iw mačči d nekk kan ay idiren, meɛna tamlilt-iw d akken ad slemdeɣ arraw-iw, yerna ad d-sekreɣ lǧil ara d-yeffɣen axir-iw. Ɣef lweqt. Aseqsi nniḍen. Yeɛni imdanen ɣas akken beɛden ɣef Sidi Ṛebbi, meɛna ur llin ara d imcumen annect-agi am Ferɛun neɣ am Hiṛudus. Ihi acuɣer sin-agi n yemdanen yeqwa mliḥ cceṛ ɣur-sen almi awal n Sidi Ṛebbi yebder-iten-id aṭas iberdan? Ɛni annect-agi akk i diri-t wemdan? Llan kra n yemdanen ɣas beɛden ɣef Sidi Ṛebbi, ččuren ar cceṛ-agi akk. Icebba Ṛebbi, Tira Iqedsen bedrent-d leṣnaf akk, neɣ akka? Bedrent-d igelliden d imcumen mliḥ, igelliden d imcumen cwiya kan, akked igelliden yelhan. Akka? Hedrent-d ɣef Nabuxadunuẓur asmi yella d anezmar, hedrent-d fell-as asmi terreẓ tezmert-is, akked wasmi i yumen Sidi Ṛebbi, yerna yura yiwen weḥric si tektabt n Danyil, yiwen weḥric si tektabt n Danyil d asefru n Nabuxadunuẓur, teẓram s wayagi? Ihi nekk ttwaliɣ d akken nekni nesɛa une diversité neɣ anwaɛ-agi ameqqran n wamek i ttbeddilen yimdanen. Meɛna nekni nettaṭṭaf kan neɣ nettmuqul kan ɣer wid i d-yettbanen, ha? Wid i d-yettbanen deg wayen yelhan, am Dawed, akked wid i d-yettbanen di ccer, am Hiṛudus. D ayagi i ɣ-d-ijebden, neɣ akka, d l'extrême i yettɣaman di ccfawa-nneɣ. Meɛna, mi ara nɣer Tira Iqedsen, ad naf merra leṣnaf llan. Ɛni di lweqt-nni llan lɛibad imcumen kter n wannect-agi akk? Ɛni tura ulac imcumen am wigi? Ayen i yexdem Hitler, acḥal n imelyunen i yemmuten ssebba-nsen d Hitler? Di ṭṭrad amḍali wis sin, ha? 46 melyun. Tzemrem ad txeylem? D acu-t Hiṛudus zdat-s? D acu-t zdat-s? Amdan d amdan segmi d-texleq ddunit ar ass-a. Ddnub d ddnub, yerna taqsiṭ n talsa ur tbeddel ara. Ɣef wayagi taqsiṭ n leslak ur tbeddel ara, yerna tidet ur tbeddel ara. Asteqsi nniḍen. Lukan i yezmer Sidi Ṛebbi ad d-isekcem iman-is yeɛni deg wulawen n lḥukumat-nneɣ, neɣ wigad i yellan deg umekwan n leḥkem. Acuɣer i nettwaqher? Acuɣer i nerwa lḥif? Acuɣer i sserɣayen timezgidiwin? Acuɣer, yerna acuɣer ar tura tikwal, amek akken i d-tenniḍ, d akken Sidi Ṛebbi yessekcam-d iman-is i wakken ad yesdum tidet tuli, i wakken daɣen Sidi Ṛebbi ad iḥareb ɣef ddunit si nnger, ad iḥareb ɣef leqdic n tmezgida, ad iḥareb daɣen ɣef leqdic n yal yiwen deg-neɣ. Lameɛna mačči d ayagi i nettwali di ddunit ay ameksa, mačči d ayagi i d-ibanen. Nettwali d akken d lbaṭel i yulin ɣef lḥeqq, nettwali daɣen nnger akked usexreb n tmezgida, d ayagi i nettwali di ddunit-agi. Icba Ṛebbi tiqsiḍin-nni i d-neḥka ur mgaradent ara. Ɛni taqsiḍt n Hiṛudus temgarad akked wayen iḍerrun tura? Yeɛni lukan ad nerr ddehn-nneɣ ɣer imedya-agi ad d-nini, Sidi Ṛebbi issexdam ula d cceṛ n lḥekkam i wakken ad ittwaɛḍem. Imi imdanen-agi sɛan tazrirt, Sidi Ṛebbi yessexdam akteṛ ul n ugellid gar ifassen n Umeɣlal, mačči lmeɛna-s d akken ittbeddil leryuy-nsen, neɣ ittbeddil lextyarat-nsen. D netta i iɛemmden i Hiṛudus ad ineɣ arrac-nni? Ala. Meɛna nenna-d belli taṣeddart-agi lmeɛna-s d akken imdanen-agi ɣef ddemma n umkan i sɛan, Sidi Ṛebbi ileḥḥu-yasen ɛla ḥsab n wamek i llan i wakken ad d-ibeggen tidet di lxir akked cceṛ. Akka, di lemtel. Deg ussan n tmezgida tamezwarut, di lweqt n Nirun, yella-d uqehher meqqren ɣef tmezgida neɣ ala? Yiwen seg widak i iḥuza d Bulus s yiman-is. Akka? Ul n ugellid d targa n waman gar ifassen n Umeɣlal. Ihi acuɣer i yexdem akken? Acuɣer i ten-yeǧǧa ad xedmen akken? Aqehher-agi yewwi timezgida ɣer nnger, neɣ yewwi-tt ɣer uzraɛ n tmezgida d usnerni-ines? Di lweqt-nni n Dixlidyanus, mi akken i d-yeḍra uqehher-nni wis sin, d Maṣer i d tamurt akk i deg mmuten aṭas n imeɣrasen di lweqt-nni. Leḥsab n imeɣrasen n Maṣer iɛedda imeɣrasen n ddunit merra di lweqt-nni. Tenger tmezgida neɣ tennerna tmezgida? Anwa i d-yennan belli aqehher ur yelli ara i nnfeɛ n tmezgida? Anwa i d-yennan ayagi? Amezruy-nneɣ amasiḥi yeqqar-d d akken idammen n imeɣrasen d zzerriɛa n tmezgida. Aɣbel d tamezgida. Deg uqehher, ma yella tuɣal ɣer deffir neɣ tenker liman-ines, ad temmet. Ma yella teṭṭef di liman-ines zdat n uqehher, d acu ara s-yeḍrun? Ad tennerni. Ihi, ayen ara d-yeḍrun deg ufus n wumi yella, deg ufus-nneɣ nekni, i tikkelt nniḍen d tamasit-nneɣ nekni. Aḍfar n uqehher d lxir neɣ d nnger, d lebni neɣ d ahuddu, d anerni neɣ d anqas n liman. Ayagi yella deg ufus-nneɣ. Mačči d afus n Sidi Ṛebbi. Ayagi d tasedmarit-nneɣ. Mačči d tasedmrit n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yewjed ad d-yessufeɣ si yal učči win ara d-yeččen, yerna ad d-yessufeɣ si yal ayen iqquren d acu nekni nemsefham. Ayagi deg usaḍuf aṛebbani. Akka? Ihi nekk, d acu ara xedmeɣ? Ad dduɣ akked wannect-agi? Neɣ ad s-iniɣ ala, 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 ala. Sleɛb-as-tt deg ul-is, yerna tesseknuḍ-d ul-is ɣer lǧiha-nneɣ. Yezmer lḥal mačči d nnfeɛ-nneɣ tura. Nnfeɛ-nneɣ tura, yezmer lḥal ad yili d lqerḥ. Tfehmem acu d-qqareɣ? Asteqsi nniḍen. Tura ayen akk i d-fehmeɣ seg usakay-agi, yerna bɣiɣ-k ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik ɣef wayagi ad d-iniɣ. Fehmeɣ-d d akken Sidi Ṛebbi yeḥka-yaɣ-d taqsiṭ-agi s ttfaṣil-agi akk imecṭaḥ, i wakken ad aɣ-d-issefhem i nekni tura, ad d-yini nekkini d Ṛebbi ur d-cliɛeɣ la deg uɛsekṛi, la deg uǧundi, la di lwali, ɣas ulamma tewweḍ temsalt s agellid neɣ ula ar Ferɛun s yiman-is. Nekk zemreɣ ad snekmaleɣ lebɣi-w ɣer lǧiha n wegdud-iw di lweqt i yi-ihwan nekk. S ccerṭ. S wacu? S ccerṭ. Ih, s ccerṭ. Tamasit n umdan d akken agdud-iw ad yeddu yid-i. D ccerṭ d akken agdud-iw ad ibedd yid-i i wakken tudert-is, tikli-s akked tẓallit-is ad zzaren yid-i s wayen yelhan i ubeggen n tidet akked tmeɣra n tgelda. Ma yella agdud-iw ur yexdim ara akkagi, ɛni Sidi Ṛebbi ad yizmir ad yexdem lebɣi-s? Nenna-d belli Sidi Ṛebbi ur d-isekcim ara iman-is mebla lebɣi-nneɣ. Akken ay uḥric. Ilaq ad nebɣu d akken Sidi Ṛebbi ad d-isekcem iman-is. Akken ay uḥric. Tanemmirt-ik. Tfehmem imeslayen-agi i d-nejmeɛ ay imdukal? Ayagi yettbeggin-d tella tnaya taṛebbanit. Tella tmasit-nneɣ. Lukan ad dduklen sin-agi, ulac win ara yizmiren ad d-ibedd zdat-k ṭṭul n tudert-ik merra. Tiwwura n ǧahennama ur mzemmerent ara a timezgida. Meɛna ma yella tanaya-agi tella, ma d tasdemrit n wegdud n Sidi Ṛebbi ur telli ara, Sidi Ṛebbi ad yeɛweq, ad yili am unezmar i iɛewqen. Am unezmar-nni, am umsellek ur nettsellik ara, akked unezmar-nni i iɛewqen, axaṭer yettraǧu-yaɣ, yettraǧu tasdemrit n umdan. Ttmenniɣ d akken aselmed-agi ad iseggem lefhama-nneɣ, yerna ad inewwer allaɣen-nneɣ. Leḥsab n imedya n uṭebbeq i nezmer ad d-nekkes ɣer taggara meqqer mliḥ i ufham-nneɣ n tidet ɣef usaḍuf n Sidi Ṛebbi akked leḥkem-ines i ddunit, ɣef tririyin ara yesteɛfun ixemmimen-nneɣ yerna ad ɣ-d-fkent ṭṭmana ɣas akken tella tlelli. Ṭṭmana ɣas akken imdanen sɛan tanaya ad xedmen di tlisa n wayen bɣan. D akken nesɛa laman, nesɛa ṭṭmana, nesɛa asirem, nesɛa tanaya taṛebbanit, d akken lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yili ma nella nekkni s tmezgida, nessedmer akked Sidi Ṛebbi alamma d taggara. Ulac amdan ara d-ibedden zdat-k merra ussan n tudert-ik. Tfehmem acu d-qqareɣ? Imdukkal-nneɣ ɛzizen, ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-tebɛem tadwilt n wass-agi n tnaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan. Waqila mazal kan yiwet n tedwilt n usaka-agi ad d-nerr deg-s ɣef kra n temsal i d-yettbanen sufella, mgaradent akked uxemmim-agi akked usaḍuf-agi n ttrebga. Ad nwali amek i d-yerra Sidi Ṛebbi ɣef wayagi seg wawal iqedsen akked tseddarin-nni i d-yettbanen mi ara tent-teɣreḍ imiren kan am akken mgaradent akked tidet yellan. S leɛḍil ad d-nemlil, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad yeḥrez ixemmimen-nwen akked wulawen-nwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Amin. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Amseflid-nneɣ ɛzizen, ɣer taggara ad k-id-necdeɣ i wakken ad tiliḍ d anelmad deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yerna ad k-fkeɣ afud i wakken ad tdumeḍ, yerna ad teṭṭfeḍ deg uɣerbaz-agi iɣef ttẓallaɣ ad k-yili d tafat d ubeggen deg umecwar-ik akked Yasuɛ. Ɣef wayagi, ad k-fkeɣ afud i wakken ad ɣ-d-taruḍ ɣer le site-nneɣ n l'internet, ad txedmeḍ ikayaden yellan, u ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik neɣ ayen ur tefhimeḍ ara. Ẓriɣ belli aɣerbaz-agi yeskaray-d aṭas n yisteqsiyen d leḥwayeǧ i k-yellan d tijdidin. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k, yerna ad k-nefk afud i wakken ad s-tefkeḍ ul-ik merra i Sidi Ṛebbi. Amin.